Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk songno haino hai chini Kok TV ni koktwma joto lamsogo. Koktwma rok wngkha belai kheno kotor koktwma kawi phaikha chini Kok TV ni koktwma o. Koktwma rok wngkha Tulashikhar RD block ni bisingo khopjak Naliabari amchaini Tokchayabari ADC village panchayat habanokno agi Tipra Motha rok chalogwi tongmani. Tabuk hwnkhe tai Tipra Motha rokno chalok rwliya hinwi no tini Naliabari amchaini BJP ni samung tang tongnai rok tini Tokchayabari ADC village panchayat habanogo thangwi tini swimung bwlai yapharikha. Tokchayabari ADC village panchayat habanokni haba chaloknai jwk eba secretary borom gwnang jwk Mina Debbarma no thangwi tini swimung bwlai yapharikha. Tai swimung bwlaini bisingtwi borokni oro tongo member ni mung. O member ni mung norokno ang tak sai khwna rwano, BJP ni wngwi borok tini member chongwi obo hai khe swimung bwlai laimani. O member rokni mung wngkha 1 nong ward Jamtila ni member khoroknwi ni mung wngkha Sopon Tanti tai Taposi Tanti. Borok wngkha Jamtila 1 nong ward ni khoroknwi member ni mung. Tai 2 nong ward Subolpara ni member ni mung wngkha Bir Kumar Debbarma, tai 1 nong ward Robindra Para ni member ni mung wngkha Kishore Debbarma, Robindra 2 Para ni member ni mung wngkha Hiru Kumar Debbarma, tai 4 nong ward Bojendra Para ni member ni mung wngkha Koruna Debbarma tai Dinesh Debbarma hinwi tabuk sujotwi koktwma Naliabari Bharatiya Janata Party Tokchaya ADC village monitoring swnambwi tini obo hai kheno committee khaui member rokni mung rijakkha Tokchaya Panchayat habanokni secretary borom gwnang jwk Mina Debbarma ni yago. BJP rok to tini obo hai kheno kaisa swimung bwlai yapharikha Tokchaya Panchayat habanokni je secretary no yapharwi rimani. Phiyaba tabuk BJP rokno aro samung khainani hwnkhe Tipra Motha rok le samung mano ma khaino, obo tabuk swngmung. Tipra Motha rok khai tabuk samung da yakarwi no na aroni member chairman borok yakarwi da rino BJP rokno khaisidi hinwi, obono tabuk swngmung. Phiyaba borok sai khwna rikha oro o je panchayat chalogwi tongnai je oroni member chairman borok tabuk samung kaijokari kaham khlaiya, lukurokni hamkrai khaiya, tai lukurokni naharmungno borok supungya. Bong nogo mangno abo hai khe samung tanglai tongo hwnwi tini BJP rok Tipra Motha ni saka o abo hai khe kok silchawi no tini borokni swimung bwlai yapharmani koktwma. Tipra Motha, BJP tai IPFT tabuk to three fold engine eba yak gwdalaijak kaitham bodol. Phiyaba o kaitham bodolni bisingo yaphango hwnkhe kahamno tongo, yang buchugo hwnkhe tamno aswk seklai tongkha. Nainaidi borokni khuktwi o mangpilirokno. Video report, Chini Kok TV. Aphuru norok nuknai rok sabo sabo bumung? Nuknai rok phaikhe oro Boyar Debbarma tongo, Bhikkhu Rongnai. Nong para ni mangno? Kok narwk gana bono. Norok agi oro je panchayat o tini hapainani swkang Tipra Motha no kunu kaisa jano kha ba chwngbo norok, chwngbo panchayat o hapsinai ta borok hinjak. Bolok mani, maya busuk kiro pajan. Tei obono chini moto Poschim Tokchaya ADC village. Hingke o jaga o chwng BJP bai Motha to jot sorkar. Hingke chwng BJP bai Motha jot sorkar ni bisingo chwng oro kuno kam kaj ba je kuno dai debi phaibo chwng oro khutung jingsa ba ang kuno a phaibo je kuno jinis phaibo chwng oro kuno dai debi maya. Do. Hingke aboni bagwi chwng tabuk monitoring committee kaisa khaikha chini BJP ni torof theke. Chwng tabuk panchayat o hapsinai. Tabuk o jaga chwng member chairman chongwi rikha monitoring committee khaikha. Chwng o tini simi chwng panchayat o hapsinai. Chwng bong kok bai simi choliya, borok no bahut din chwng naikha. Borok chwngno BJP rokno dai debi kaisa phano borok rwya. Hingke aboni bagwi chwng tini hapnani baidho mankha panchayat o. Chwngno borok jekono manwi phaibo borok chwngno saya. Bongni ichha tini borok list khaio, ongbo khaio. Rega kamrok phaio, ongbo phaio, taibo jan jan. Chairman member area tang thangbai. Bong nijini borok no simi bai borok khaio do. Tei aboni bagwi chwng baidho mankha, chwng tini simi ponchayat o hapinai. Hingke monitoring committee khaikha chwng. Oro to chaita ward, chaita ward o ang oro member chairman select khaikha tini. Oro ward number 1 Jamtila o hwnkhe Sopon Tati, Sopon Tati. Oro. Obo yang pore Tabusi Tati. Kare phai. Obo watin bagwi phaimaya khana. Hwnkhe ward number 2 Subol Para hwnkhe Bir Kumar Debbarma. Yak tisa kisa. Hwnkhe Robindra Para, Kishore Debbarma. Sabo yak tisa. Hwnkhe ward number 3, Robindra Para 2, mona? Hwnkhe Hiru Kumar Debbarma rok yak tisa kisa. Ward number 4 hwnkhe Brojendra Para, abo khe Corona Debbarma, Phanindra Para, hwnkhe Dinesh Debbarma. Hwnkhe chwng oro chairman, vice chairman, abo khe chwng olo phano chongwi rwsinai. Hwnkhe tabuk iko mono ang apni sago mo ni joma ri khlai resolution joma ri khlai duita. Hwnkhe chwng chini kok bai tabuk khe kam masa rok sinai. Bong kok bai simi kam. Norok mililai khaidi, chwng to tamo. Chwng borok no ta tongni hiya do, chwng borok no tongni ne hino. Norok mililai khaidi. Mililai khe to. Kuno ward no. Order thangkai, ba order thangkai. Nong dui dui na nung dui ta. Mililai no khainai, borok no chwng thangni hiya. Borok no chwng oro thang no. Mili khainai. Bo tongthon, chwng oro mili no khainai. Mili khainai bisingo bono oro jekunu dai dai ni phaikhe hwnkhe chwngno matra oro je ang je monitoring committee khaini mani bisingo oro nwng ma sanai. Oro phone, ang phone number rok ri rwgwi no. Swijak. Swijak, swijak. Phone number tola tola swijak. Oro video no kaisa rina nang, nang laba apni no ma rinai. Video ni kaisa ma rinai. Ha? Video no kaisa rina nangkho. Kaisa ridi. Oh, no, copy kaisa ridi, ano kaisa ri kalang de. No, kaisa. Hingke video no chwngno rinya. Hingke ta kaisa kok, jekunu dai dai phaikhe kintu chwngno ma jano nai hai se. Abo to kam phai ya, hingke chwng to sana. Jano ya hingke kintu mane abo wngkha onyo rokom bebosta wngnai hai se kok. Kolok phaimani. Mane busu kai khirok kaisa phaijak tong kok. Khebo kaisa phano kok phaijak. Sikang je phaimani ekdom clear wngkha. Panchayat bisingo kunu manjak, aro jaga tong. Ha? Panchayat bisingo kunu manjak. Je bini je panchayat, panchayat manwi baksa chairman member rok tang jaga tong. Emno to ang je phai man phaimani, ang TV rok man phaio do. TV rok tei kaisa tang chini sakamo. Ang phaimani pore to kuno horok jak kwrwi. Kaisa talang bo ni atwi sadi mama to. Abole ang phaimani. Mani to to gari to ala panchayat hajak. Ang tu magi chala thangka. Panchayat hajak, panchayat hajak. Norok sadi. Sulal bo tongo aphuru. O sulal le ang phai se thipai rw kata. Aboni swkang tongo abo. Abole ang saimi ang phaimo je computer rok mamani abon ta. Hingke oro tin, tin oro burung tongmani. Je samani kok no ta. Bong kok bai simi ta choli de, chini kok bai ma tak ma choli de. Bong kok bai to no aswk din choli ni phaikha apni song. Keno tabuk khe chini kok bai choli sinai. Borok bo tongno chini bagwi. Obo ya. Chini kok bai tak ma choli sinai chwng abono. Gwnang mun ya, kwrwi bo ya, kwrwi wngthok gwnang de bong ta bongni personal chini ri tongo khe bwkhe gwnang. Ate khe kam khai na. Mane nini ani hilai chwng jotono nai ma khai ne bole, buya bole. Oro to chini borok mang se. Ani kwrwi hinga hingka bono ma rinai. Bini kwrwi hinga hingka bini dorkar jodi kam nang hingka bono ma rinai. O job card bai kam khe nahamani abo koidin kam bai naha tamo naha abo. Job card? Abo je tamo dunan je kam abo, abo chang. Abo borok phainai oro. Abo tei ya, abo. Bai abo le tamo, abo swnani ka, je BJP khainai kami list ya tuma abo ma khlai ya. Ate, ate hene kere, abo le. Borok khadi ri ta. Nwng to saya, je borok je chalo tongnai rok. Na, na, je nai upojukto kwrwi. Bongno dui din ni batam bana, khaito kam ba. Ene kam kha ang khairi ya ko khairi ma khai, khairi nai. Abono panchayat khe chwng tar waisa chalo sinai. Abo abo bojak tongnai chalo bai jatong tongnai chalo sinai panchayat. Tabuk kok bai no ma chalo sinai panchayat, chwng chalo sinai tabuk. Borok bo tongnai kuno osubida kwrwi. 9366. Boroni khwrwi bo kaisa tongna ble. Kwrwi phano bo abo right nangkha. Abo to tlang thok. Abo to tlang thok. Hingke bo oro ni je sao, support tongo. Oro rod, cement tongo, tongo jaga. Abo tlangnai, nuknai borok tongo. Oro mo nok colour kha khaikha. Mo panchayat colour khaima jino bo load khe tlang. Bolero gari bai mal load khe tlang kha bo. Bo tlang kha bo. Rod cement bo tlang kha bo. Tongo, proof tongo. Abo proof bo ta evidence rinai yango rinai chwng. Evidence chwng tabuk oro rinai bono. Sanai kha tabuk. Sabo nukha. Acha ma'am, nwng to Tokchaya ni secretary, je nwng tini BJP rok je oro o monitoring committee khaui je member chairman select khai oro je borok ri phaimani bumung. Hwnkhe obono twi nini thani kunu objection to tong je tabuk Tipra Motha bai BJP je oro panchayat hapnani ba Tipra Motha rokno panchayat yakarwi BJP rok hapnani hwnmani obono twi nini oro kunu objection to tong kok sajaknai rok? Ani to kunu objection kwrwi. Ang to joto bai mili kam khainai. Ang to official ba. Nini mung khe? Ani mung Meena Debbarma. Ang RPS. Acha, do, oroni je gothona tamo? Gothona hwnkhe to o jaga ni chairman bo panchayat ni manwi rok kwlang baikha, rod rok kwlang kha, hwnkhe cement kwlang kha, it rok, concrete rok, ate dui tin gari kwlang kha, gari. O auto tanker bai. Chairman hwnkhe Tapas Debbarma. Boroni? Mo Poschim Tokchaya, o hwn kita. Mo panchayat ni? Panchayat, Poschim Tokchaya. Mane bo party ni chairman? Hoito Tipra Motha ni, Tipra Motha ni chairman. Hwnkhe olo khe? Oi ko bo godown ni atwi ni manwi je tongmani kwlang bai kha ta. Sabo nukha? Nukma hwnkhe to chwng tongo panchayat. Nwng tongo aphuru? Nugo. Nwng tamo khai tongmani aphuru? Aphuru hwnkhe to mo panchayat nok rong rilai tongo chwng aphuru. Hwnkhe bo twlang phuru sab sab tong? Bo twlang phuru to chwng oro dui tin jona rong rinai rok tongo. Hwnkhe bo labour twi phai khna dui jona swk rok. Dui jona labour twi gari load khai bo kwlang thangkha. Norok aphuru kuno saka, abo panchayat manwi ta twlang di rok hwnwi? Chwng khai to kuno sarwkliya, chwng ba jahate oro kam khai tongo ba, aphuru rong rilai tongo ba. Salo kwlang, kwlang. Salo? Salo, di kwlang. Nini mung khai tamo? Ani mung khai to Sukesh Debbarma. Nwng tamo khai? Ang kuno to khaiya, haino samung no khai tongo. Samung no khai. Para hwnkhe nini? Para hwnkhe to Nailebari. Norok nuknai rok sabo sabo bumung? Nuknai rok hwnkhe to oro Boyar Debbarma tongo, hwnkhe Pinku tongo, rong rinai, ang baksa no ang tongo ta. Nwng para ni mangno? Singkhe para. Sakari norok tini oro je Tokchaya panchayat o phaimani, norokni BJP ni bwkhaktwi tamo norokni demand? Tini chwng oro Poschim Tokchaya, bo bungo ADC village mo mane Nailebari, Poschim Tokchaya, chini mo panchayat ni gai do. Chwng phaimani kanang khe tini mono, aswk din dhore to Tipra Motha rokno chalok tongkha panchayat. Hinkhe chwng oro jara BJP khainai rok hwnkhe oro khwtwng twngsa phano chwng oro manya. Jekunu dai dabi kol hoite, pun hoite, wak hoite, tok hoite, mane jesa phano dai dabi phaibo chini oro chini je BJP je karjokorta rok oro kunu phano sujug subida manya. Hinkhe chwng tini aboni bagwino oro chwng tini ma phaikha je, monitoring committee chwng kaisa khaka oro. Hinkhe monitoring committee o chwng oro member chairman chwng oro chongwi rikha. Hinkhe tabuk chwng je monitoring committee khamani bisingtwi oro je member chairman tongmani, borokno chini oro tak panchayat chaloknai. Tei borok bo tongthok, chwng borokno bo na hiya. Hinkhe borok bo tongthok, chini logi tongthok. Hinkhe chwng abono bo chwng borokno ta phaidi hiya. Hinkhe tophano chwng tak chini select bai ba chini kok bai o panchayat tabuk choli sinai. Ani kok bo swng. Jodi sono norokni kok bai, norokni BJP ni kok bai, jodi sono o panchayat choliya, ba chalogwi manya, Tipra Motha chaloknai hinwi jodi obo hai kok achai phikha hwnkhe, mane next time rogo, norokni aboni ingko tam nanai, statement tam nanai? Chwng abo hwnkhe tab kotor khai, bwskango chwng tab kotor khai step chwng nahanai. Jodi chini kok bai jodi choli diya, hwnkhe chwng bwskango chwng tabuk kotor khe step nahai chwng wngkha khainai. Tabuksa jotile oroni je secretary bo tamo saka? Tabuksa joto secretary rok sao, ani kunu problem kwrwi, ang ba oroni kormochari, ani oroni panchayat secretary ang ba, ang jotoni kok bai ang cholinai, ang jotoni kok bai ang choli sao. Hwnkhe bini kok to obono, mane kunu norok BJP, norokno ang rimaya bo kok to saya. Hwnkhe bo to ekta kormochari, bo joto bai ma cholio. Hwnkhe bo chwng tak aboni bono ang tini mane kok kwchar kwlang kha je, chwng je BJP ni oro je tini monitoring committee je khamani bisingo, a jaga nwng call khayai ba swngyai kuno dai debi nwng oro select khai manglak. Ang obono kok narwk langkha bono. Norok agi oro je ponchayat o tini hapainani swkang Tipra Motha rokno kuno kaisa janok kha ba chwngbo norok, chwngbo ponchayat o hapsinai ta borok hinwi janok. Chwng bono janogwi kam khaiya. Chwng bono tamo janoknai ba. Chwng bono kuno janokya. Chwng bono janogwi chwng kam khaiya. Chwng boni porichalona khaima chwng nukjak. Boni porichalona hamya. Borok khali khe BJP hinkhe borok riya phungkhe chwng jut sorkar tongwi chini tam phaida ba. Jut hinkhe ba duita jinis mungko je kuno daibi phikhe jono ekta bakdi. Hinkhe borok BJP hinkhe borok risi riya phung, khunu tulsa riya phung. Norok tabuk. Aboni bagwi chwng tini oro baidho mango. Chini tini usuk chi borok chini ta borok tongkho. Tini watini bagwi chwng borok ongkhor manya. Next time borok jodi chini kokno maniya hwnkhe chwng tabo kotor khe chwng wngkho nahanai. Tabuk bwskango norok jotoni BJP party tini ponchayat o dokhol khainani bagwi norok tini ponchayat o hapaikha. Member chairman chongkha. Aboni porebo norok bwskangni salo lukurokni bagwi bobo hai yapri nanai ba lukurokni hamkrai chubachu bobo hai khainai, bobo hai lukurokni manthaino kariwi ri mannai. Nongni naharmung tamo? Tongni chini naharmung obono chwng next time o chwng mane mo chwng jodi mo ponchayat no chwng jodi chini wngkha twi ma chalok kha khai je monitoring kwtal khamani je bisi chwng chini wngkha bai choli khe chwng lukurok bagwi chwng kaham samung tanai, kebo bata maya tongkhe chwng bata rinai, kebo jodi mane twi ni problem khe chwng twi rinai, chwng obono chwng mane kaham khaiwi chwng jahate bwskango chwng chini lukurokno jahate chini borokno chwng rinani bagwi mane obono chwng mane kaham khai chwng step nahanai. Tipra Mothani bwkhak twi le kunu je abo hai kaming amchai rogo je bwrwichwk bura bata manya, nok huk manya, kichik kwpla tong tongnai borokni bagwi kunu bwskang thangkhe abo hai je samung kaham tangma rok no nukjak to tong. Borok to ang nai naimani besibak chwngno to aswk din to chwngno borokno chwng nukya. Bongni hinkhe tamo hinkhe bongni hinkhe bongni nijini simi se bongni bohok pungya. Borok jekuno rega kam phaibo bini kakani bano pho, bini kakani bagano pho, bini darani bagano pho, obo hai bini mwnaini nokhla pho, nekha nijini nokhla pho langnai borok. Bo nijini kheto phano borok kam khainai. Borok dophani bagwi samung tangna bagwi nijini bohok pungna bagwi se borok oro go khai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe ani mung Sumendra Debbarma. Nwng BJP party ni tamo pod o tong? Ang BJP ni party ni hwnkhe tabuk sudor ang kunu pod kwrwi. Tho phano mane ang BJP ni bagwi samung khaio hai se. Ang kunu BJP ni pod kwrwi. Nini kaming khai? Ani kaming Nailiabari.